Así suena esta escena en distintos idiomas. Espere, voy a ver. Oigan, amigos, ¿hay alguien con chorrillo? Vean en los asientos, ¿hay alguien con chorrillo? Así suena en español de España. Bar de Mou, al habla Mou. Oiga, busco a un amigo mío, se llama Elano, de apellido Flujo. Esperen un segundo. Tíos, ¿está aquí un tal Elano? Vamos, ¿habéis visto a Elano Flojo? Que alguien mire por atrás, seguro que tengo a Elano Flojo. Pues con el ano flojo no deberías comer. Así suena en su idioma original. Mo's Tavin, Mo speaking. Yeah, I'm looking for a friend. Last name Keybum, first name Lee. Yeah, hang on, I'll check. Hey, guys, do I got a leaky bum? Come on, look at the stools. Is there a leaky bum? Somebody check the rear. I know I got a leaky bum. And you probably shouldn't be handling food. Así suena en español latino. Taberna de Mou, habla Mou. Sí, estoy buscando un amigo, apellido Rillo, nombre Concho. Espere, voy a ver. Oigan, amigos, ¿hay alguien con chorrillo? Vean en los asientos, ¿hay alguien con chorrillo? Alguien vea en la parte de atrás que hay alguno con chorrillo. Entonces no debería servir alimentos. ¿Por